guys, bertemu lagi sama aku, namaku Nurmia. Nah, bertemu lagi sama aku di Mia and Faris YouTube channel. Faris nggak ikutan video lagi. So, jadi di video kali ini aku akan membuat slime collection. Jadi slime koleksi aku itu ada yang masih bagus, ada yang udah keras, ada yang udah cair, dan ada yang udah bau banget. Jadi daripada kelamaan, langsung aja kita mulai ke videonya. Nah, ini tuh ada 6 slime ya, kalau nggak salah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 slime. Nah, jadi slime yang pertama itu ada yang ini. Ini tuh clear slime ya guys, aslinya. Cuman tuh dia kayak udah nggak aku tutup dan akhirnya seperti begini deh. Ini tuh benar-benar keras banget tuh. Dia tuh kayak karet gitu. Nah, lanjut slime kedua, aku bakal nge-review yang cair, yaitu yang ini peach slime. Dan ini tuh emang udah lama gitu, kalian udah lihat kan videonya. Aku lambat nggak upload ya, aslinya tuh aku udah bikin dari lama, cuman barusan di upload. Tuh, ini dia slime-nya. Dan slime-nya tuh udah cair karena emang udah lumayan lama. So, kita langsung review aja ya. Tapi aku tuh nggak mau buka, paling aku cuman cium aja di quit. Karena ini emang udah cair banget. Oh, jadinya dibuka deh. Baunya sih masih enak, cuman dia cair dan males aku padetin lagi. Karena kan juga sisa dikit, lagian ngapain juga dipadetin. Slime ketiga. Oke, next yaitu slime yang ketiga. Ini tuh kan tadi aku udah kasih review yang pertama itu keras, dan yang kedua cair, dan selanjutnya yang ketiga keras lagi. Nah, yang keras itu yang ini, Esdoger slime, yang dulu aku restock, cuman aku tuh nggak videoin. Bau banget guys, jadi tuh ini tuh baunya asem, nggak tahu bau apa. Aduh, tunggu. Baunya tuh kayak bau apa ya, bau asam, bukan bau kayak asam yang segar. Kan biasanya tuh jeruk segar asamnya, tapi segar. Tapi ini tuh asam yang nggak segar, nggak tahu tuh. Tapi ini juga udah lumayan keras, cuman masih bisa dimainin, cuman bau. Bakal aku simpen aja. Lanjut slime keempat, keras lagi. Aku udah nggak punya slime yang cair, kebanyakan tuh slimeku keras. Ini yang bukan aku yang bikin ya guys, ini tuh sepupu aku yang bikin. Aku beli di dia. Dan ini tuh aslinya nangka slime, cuman jadinya seperti begini. Lihat deh. Tuh. Aduh, kok jadi kecoklat-coklatan ya. Terus ini lebih keras, jauh lebih keras daripada yang ini. Soalnya tuh ini emang masih bisa dimainin. Cuman kalau yang ini nggak bisa lagi diperbaiki dan nggak bisa dimainin sama sekali. Udah benar-benar keras kayak batu. Aku lucu banget. Lanjut slime kelima, lupa guys ya tadi slime kelima. So next yaitu slime yang kelima, aku ada yang mana dulu ya. Soalnya tuh yang ini sama ini tuh tiga-tiganya bagus, masih bagus. Padahal tuh ya udah lama gitu, tapi masih bagus. Jadi yang kelima itu ada yang ini, yang tofu pandan slime. Tadi saya lihat sendiri tuh. Ini gak awet. Widih. Pikirnya tadi cair, padahal lengket doang. Bau pandan enak, aku suka. Aku tuh tadi ya pikirnya slime-nya tuh cair, padahal ini tuh ya, enak banget. Ini tuh udah mulai cair gitu dan agak lengket. Itu tuh karena aku udah lama banget nggak mainin. Udah ditutup, udah pengap lagi. Jadinya gitu kayak gini deh hasilnya, lengket dan lembek. Tapi tuh masih bisa dimainin gak sih guys kalau yang kayak gini? Aku nggak mau buang karena tuh ini wanginya tuh ya pandan banget, terus juga enak banget. Bukan enak banget sih,
warnanya tuh ya aku suka. Oke, ini mau, oh ya guys, kalau misalnya kalian lihat tuh kayak slime-nya tuh udah pada cair atau udah pada keras, itu karena udah lama ya. Dulu deh, kotor, nanti warna hijaunya tuh kayak pindah ke slime lain yang bakal di review. Next slime keberapa ya? Ke-6 gitu deh kayaknya ya, aku juga kurang ngerti. Next yaitu slime yang ke-6. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, slime yang ke-6 itu aku punya ini orange slime atau jeruk slime ya. Tada, ini tuh masih bagus, tuh warnanya juga cantik banget. Ini tuh ya aku juga barusan lihat karena aku pas bongkar tempat koleksi slimeku tuh kayak aku dapet ini dan aku tuh buka dan aku pikir ini tuh udah cair, padahal tuh belum gitu guys. Kan harusnya dia tuh cair ya karena udah lama, tapi dia nggak cair dan baunya masih enak kok. Bau susu. Ini tuh emang udah lama banget, udah 1 bulan gitu. Cuman tuh ya ini bukan keras ya, ini tuh emang tadi di cup tuh kayak kelihatan keras. Ini tuh ya aslinya nggak keras dan enak banget. Ini masih bisa dimainin, masih holdable dan gak lengket. Baunya juga enak. Aku mau suka kalau slime tahan lama kayak gini dan enak banget. Ini kita taruh. Baunya. Ini yang terakhir, slime yang paling aku suka. Yang paling sempurna di antara yang lainnya. Yang paling sempurna adalah coklat slime. Enak banget sih ini menurutku. Tuh. Baunya tuh kayak langsung keluar gitu. Nih, enak banget tuh. Gak lengket. Ini tuh sebenarnya udah lama juga aku bikinnya, cuman aku bakal nge-restocknya besok. So yep, ini warna aslinya tuh kayak gini ya. Terus juga ini bukan aku sih suka ini bukan karena warnanya itu coklat, mungkin kebanyakan dari kalian tuh nggak suka warna coklat, tapi wanginya kalian bakal bikin kalian tuh ketagihan karena wanginya tuh enak banget. Emang aku tuh dari lama, aku tuh pas pertama kali jualan slime itu bikinnya coklat slime. Cuman karena waktu itu aku bikinnya slime-nya terlalu kemudahan waktu pertama kali jualan slime itu, jadinya aku namain rose slime. Tapi karena sekarang udah lumayan tua gitu ya coklatnya, jadi aku namain coklat slime. Nih, enak banget sih ini, kenyal gimana gitu. Ini tuh aslinya nggak lengket ya. Ini juga enak banget, untuk stretchy banget. Kalau kalian mau beli yang ini sama yang ini tuh ya kalian tunggu aja deh, besok aku bakal jual. Dan baunya coklat banget, beda dan baunya enak banget, kayak coklat beneran. Udah gitu tuh dia stretchy banget. So yeah guys, thank you guys for watching and this. Don't forget to like, comment and subscribe. So yep, bye.